Horas madi hita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madi hamu dohot dame nasiad di bata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangyangan di bagasan tikion, tersurat do di 2 Korin bidutolu ayat 12, sahatu bidduopat ayat 2. Ujaha majo isini turpuki tutonga-tongata. Jala tepetihu ma di bagasan rohat tabi. Songonomma didok. Marhiras ni roha situtudu hami attong. Mangasahon pakirimon nasay balga. Dakku tiru hami besi Musa. Namakukupi buhina. Asa unang dibereng halak Israel ujung ninaulu salpui. Alai gabetakang do rohana sida. Ai rodi sedarion tongdo tertutup perjanjian lama juppa dijahai. Laos sodiuka dope. Ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Ulu tahe. Rodi sedarion peak do pakukupi di atas rohana sida uju dijaha surat ni si Musa. Alai disimula rohana sida mardapoto Tuhani buaton nama pakukupi Tuhani do toddi jala ia disi toddi ni Tuhani disido haluaon. Alai anggohita saluhutna aka nasinodangan ni hasangapon ni Tuhani sohukuk buhita bau-baun nama hita gabi tudos turupana madapoton ragam ni hasangapon merguru tutuhan ni toddi. Ope ala naukujalohami tohonanon sian pangasina dihami dang marnaluja hami sadok hutulako kami do akka nabuni akka sihaile honoton aidang marakal hami jaladang marlauk hubay kami hata ni debata hasit tonganido hupapatar hami gabe jongjok kami tadaun ni roha ni saluhutna jolma diadupan ni debata ima sahakna donga saha porsiaon di bagasa tuhata Yesus molo taparrohahon upaya ni halak na mengeritis lahan ni baru manang na mabuka lahan baru di sada tobak naneng marsaka rupaning mabay porlak manak kubun ati pigudang akarintangan nekon adupan na disi isarana akaraba-raba na macepopot nekkorabason na akahau nekkot tabaun na jala pasilingon na siyal lahani tuhay mo sa sipata ulo doa dong marasar manang mangitsiruluk di tonga-tonga ni Rabbay do akanasing dope. Jadi adik pe meragam akatantangan manang rintangan nekon adupan na disi alai marningot perbue dohot hasil panen nanaeng sitagamon na mose siyak kubuni gabi ido menyemangati ibana jala marhiras niroha situtu mengeritis lahan narabbauni. Suak songonido nak semangat ni si Paulus nalaho memeritahon berita nauli ni Kristusi. Nak pegudang akarintangan manang pangebati. Nak petorop na makasuguhon ibana. Nak pe adong na meragukan ha apostolon na. Alai marhiras niroha situtudo ibana rabdohot akadonganna lahu memeritahon berita naulii ala makirim dihasangapon si papataron ni Tuhani Muse dia kanaulu majakon Kristusi ido naking natabigi siap padohan ni si Paulusi marhiras ni roha situtudo kami attong mangasahon pakirimon na sibalga dong asa porsiaon asa songoni manang pakrimot tay
salilik Tuhani nagabi pakkirimota. Disido hita taruli gugu do semangat. Lahu mangula akka ulota, jala makkamonakon akka parukilo ningului. Halak na marpakirimo tu Jahuba. Tudos duibana, tuhau na sinuad di topi ni Batangaik. Nama jarar urak na di labung Batangaik. Jaladang mabiyar ibana, muloroha mohopon. Jala totong rata bulungna. Jaladang holsoan ibana di tahun haraharon. Jaladang macohok marparbue. Songon naboy tajaha di Jeremia 17 ayat 8. Alani aha penamasa di ngulutai. Arsa manang lasnya roha. Totong ma marpakirimo tutuhani. Nautakas patuduhon holong ni rohana di bagasa tuhata Yesus. Unang adong na mga sahon hadirion na. Alay tuhatayma na seta pangasahon jala pakirimota. Ay tuhanido mual ni hanguluan doho nasa pasu-pasu di nguluta. Dong asaha porsyaon diturpukon disungguli si Paulus dotong parningotan ni halak korini. Taringot tunahya masa di pada narubi. Ima uju na hinukupan ni si Musa buhina di napajupang doho bangso Israel. Duktuat si Musa siya dulu Sinai mabuan patik ni debata. Dihukupi ibana do buhina uju makkatai doho bangsoi. Ala naung sinodangan ni Jahuba buhi ni si Musa. Unang gabi mate bangsoi maon mulu aduk buhi makkatai doho si Musa. Ala naung sinodangan ni Jahuba buhina. Bangsoi piatong gabi mabirma jumonok tu si Musa. Buhi dui taida di 2 Musa 34. Alai yang goharoroni si Paulus di nama katahon berita naulii, dada songon namasa di padan narubi ibe. Didok naking diturpukon, dakku tiruhami besi Musa, nama kukupi buhina. Jadi di napasahaton hatan itu hani si Paulus, dada pola be ikon hukupan si Paulus buhina songos si Musai. Ainunga di papatar Jahuba be hasangapon na tu portibion. Ima merhite haroro ni Yesus Kristus di pada nebar. Asadang adong be pola parholangan, manang pembatas, manang penutup, dinlaho papatarhon sodang hamuliaw ni Tuhani. Jalaido na binaritahon ni si Paulus di bagasan hiras ni roha. Asa jupangan hanguluan, dohot haluaon, ganup naulo majakon hata ni Tuhani. Donga saha persyaon, naing songon si Paulusima nakita di napapatarhon haporsyaot tai, laho makatidakon holong ni rohan ni Kristusi di nguluta. Ainunga marsinodang hata dohot holong ni Tuhani di nguluta. Ikol lamargugo mahita, mamaritahon barita holong dohot haluaon na siya Tuhani, marhiti hata, parange, songoni nang diak ka ulaut tabi. Asa patar marsinodang hamuliaon dohot holong ni Tuhatay, marhiti nguluta marsada-sada tuhu maliak kita. Iku gabesira dohot panodang dohita tuhu maliakta. Unang gabi hambar, unang gabi sibuan hagulapon. Alanunga ditobus Kristus nguluta siya dosa dohot hamagwani. Dibaheni ikon lamar siyadu mahita, papatarhon manang makatidakon haporsyaon dohot holong ni rohata di Kristusi, tutonga-tonga ni nguluta siya pari. Jala taloas ma toddi ni dibata na manodangi sadok ngulutay. Unang biadong na makukupi rohana doho parbinigyan na tuhata ni dibata. Jala di pasiling ma akatakang ni roha.
Di pasiding ma akka ulaon si heilehonoton. Di pasiding ma tong akka ulaon na marakkalakal. Manang namangototoi. Jala unang ma marlaok di bahen hata ni di bata. Alai mersiadu mahita bertransformasi laho papatarhon sodang ni Tuhani. Laho papatarhon hasitongan ni Tuhani. Dungi sianima tadaw ni halak kita akka anakkon ni debata nauk tinobus ni Kristus. Jala parjabar dia kabaga-baga las roha nasihat Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma ali Tuhan dihatam nauk kubigihami. Urupi mahami asa saya marsinodang lahu mengulahok katami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.